Komandu Munisípiu Dili sei prepara planu atu aumenta volume patrullamentu iha tempu kalan, nune'e bele minimiza movimentu na'ok-teen sira iha kapitál Dili. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o asuntu ne'e liga ho komunidade barak mak sasán lakon. Nune'e, komandu sei koloka membru sira ba iha fatin risku sira, inklui hasa'e volume patrullamentu la'o kalan, atu nune'e bele redús kazu na'ok sasán iha sidade laran. Informasaun barak ita mós akompaña katak akontesimentu sira ne'ebé mak mosu iha Dili laran, kona-ba na'ok, kona-ba ema asaltu malu, ida ha'u ordena ba iha komandu operasaun para atu nune'e bele prepara planu atu nune'e ita bele koloka ita-nia membru sira iha fatin ne'ebá ne'ebé mak mosu problemas beibeik. Ita koloka iha ne'ebá, hamutuk ho ita-nia ofisiál polísia suku sira, hamutuk ho ita-nia KPK sira, para atu nune'e bele halo prevensaun ba aktus krime sira ne'ebé mak sira halo iha bairru-bairru sira. Ita prepara, ita la tun nonook, maibé ita prepara hela, ita mós hasa'e patrullamentu maka'as iha tempu kalan para atu nune'e bele prevene ba aktus krime sira ne'ebé mak sira halo. Ita-nia kompeténsia maka kuandu mosu ona kazu sira hanesan ne'e, ita-nia polísia tun para foti medidas. Hasoru sira, halo kapturasaun, ita halo prosesu, halo identifikasaun, ita foti sira, ho sira-nia evidénsia buat hotu-hotu. Depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Agora atu desizaun ne'e sira komete beibeik, depois sira kaer hotu sai tiha kaer, ne'e la'ós kompeténsia polísia ninian, maibé ne'e kompeténsia iha Ministériu Públiku ninian, no mós iha tribunál. Ita kuaze na'ok-teen lubuk mak ita kaer, ita halo operasaun iha tempu 2024 ninian, ita kuaze kaer ema 10 resin. Tanba ita kaer ho evidénsia motorizada sira-ne'e hotu. Depois ita halo servisu maka'as, esforsu maka'as, ita halo prevensaun ba na'ok-teen sira-ne'e kuaze ita la rona, maibé iha tama 2025, ita hahú iha fulan hirak ne'e, ita komesa rona ona katak sira komesa ona halo nafatin sira-nia atividade sira-ne'e. Maibé ita polísia nafatin kontinua para atu nune'e halo prevensaun ba na'ok-teen sira. I kuandu mosu akontesimentu sira hanesan ne'e, ita nafatin halo kapturasaun ba sira, ita lori evidénsia ne'ebé mak iha, ita lori mai komandu para ita kontinua halo prosesu. Komandu Dili mós husu ba públiku, bainhira sasán ruma lakon, tenke keixa ba parte seguransa, nune'e fasil ba polísia hodi buka suspeitu sira ne'ebé na'ok sasán ne'e, liuliu telefone, motorizada, kapasete no seluk tan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.